Ach bhí mé go ginn sa chuimhin sin trí seomra agus áléir ar láfta bhí sa teachar dhéanú teach ceantaí agus go an crán muiche bhfuil sibh an crán móchar an ígantú crán muiche go raibh sí bre áil banna sí sa gistan agus bheith sí coiníonn sin í héins na banna is fear ceiraí nó cúgaí ráitís na bhaitís go déach na banna sí sa tíine foscail bhí goine a dhéanú agus bhí sprancaíónna bhí fáte goléití héin ar na banna sin agus warú sí na banna be dhéanú agus amaroch bheith an targad é mé lúch na banna. Well bhí idir gar go nádigad a dtígann tú, agus bhí ráta agus císlaníoch gus hasanna an tamsin. A bhíon tíir go bocht, sclábíoch a chama tús mo hí. Rinne mé an primary set 1942 sin é me picú leis a primary set sús ar an ádan sin. An primary research on bunscoil ba? Bunscoil, primary set. Chunnig me de laura. Ha? Chunnig me de laura. Oh, se. Primary research, se. Hé me sé go an leabhar sin go úinte na háite díú sin é. Bráthar canal Tomás as na bráde go an dula thug siar go na clódóirí é. sé runne na leabhar ar fad. Agus ar hain scoileat? Haine, bhí me gin ag na bráde go me, na broda na manaí, ach bhí tá náid sin dúnta le fádan is maristeir a gordon dula. Ach ag na manaí sin an áite go me, ach bhí 3,000 éarnach le siúl as idir cúr gon scoil. Agus bhí me de fágal ma héint me dreachar, a fágal a teach ar maidin, le sin ébre níos am rá. Ag fágal a tí ag 8 o'clock le bheith híos ag an naí agus ribh 8 agus bhí dorchud na maidine le an tamsin. Agus sib fuair is fleach is cholathirt? Bhí ben gléite go agus bhí thiúras na bráir siar go na manisteir mé agus chuide le leom le tíáil agus simóidís na cótaí bhí fleach leis cúchar a bhí acu, S.O. cúchar. Le simú chuí, chamach siad fleach. Se, bhí go deas goin. Agus Gaeilge le go bhí anna bheith? Well, bhí béle presinach bhí Gaeilge goin. Agus bhí mé héan mór réchár a fáil go ápont mar dheall go rá Gaeilge goin. Bhí chu chigarí tíirt am an cin sem líon is mac sa bóbr sílam agus i fáil go ápont a póiste a meach Gaeilge goin. Ach ní rá mór an gon scoile fáilte dápont. Ní rá Gaeilge sa máile cóidígan. Bhí tú a caint faoin teaching ceantaí, a bhí teaching ceantaí an agus a méoch daoine ag teacht ag tíadóireacht. Ní rá mar mí maithrin an na dhéana. Bhí agus bhí sé na gáhúir bhealach, bhí sé chur chrúteir capal na Somálin is na Balti Háart agus bhí sé coile fesin, Castration. Coile beí agus chuidí agus bhí bhí sin an bhí fear ceirde bhí an. Agus ar neacha tus a néanamh leis? Á neacha a ríomh. A ríomh dá tú ag a héanamh? Héit sé ar rochar fud a práiste coile níos a dígann tú. Chur sé chrúteir capal leis, beidir go go fear agus déir sé gúir tú crúr a capal, tá crú cáilte a capal agus chuireach, cósan leis. Bhí sin an chuile chóirta dhéanam mar sin. Agus bhí daoine tíos aige le cóis agus bíc agus slúsas agus nóir agus rudí mar sin le cosa chorinta. A bhfuair mór an capla agaí? Ní capla bháin bhí go ní gcónaí. Cuine mis máile an scoil an is
Túras cerbí le go le agus chuidir fisar an le goile reis. Bhí fáte ar na múteir go Gaeilge múteir le líonna rolla ggóil síos a ddígann tú. Agus tu go reis cean gábhí mé ach níor bhúna ar rud a bigum a ddígann tú. Ní. Ach sin é chuinneú Somálinn sin mé le obair a bhéile me díana le cóna díana ós go maithe. Bhí úncailm sa teach freisin. Agus os an bíd chur bíd a tam sin. Bíd go bhúna chur chuma. Bhúna chur siúcra chuma. Agus bhí me tanchan bíd a chuma le maithe smóncail le réite chuíana. Cén cinál réiteach a bhí ar i dhéine. Cén cinál oibre a bhí a gceist cén chuí a ggurfií an bít, an sugar bít. Bháin síl ón múnachrúna dhégann tú. A chacha gáil na chuine go áite cén, tá dearma déanta go. Ach fá síl agus leasú le chuir míid, agus bhí gléas choiríirta go héin le fada tornach misína thugadtí sé. Agus chuirh muinte bít lei sin ach bhíon bít a tam sin bíidir biliú go leor biliú go le chéile dtígann tú. Chacha gáil a clúna na hanachna. Te tinne áta dígann tú. Ach néire bhís an bíte chuir léas nó hanach ach níor sé gonne. Agus céir le cin na barí eile a bhí agaí a rá. Páta agus chuir cruineart leon taí agus bhís déanana cascín bhí múlinn an seo híos, múlinn fiúraí sa granseach an seo híos agus dhéanana chuireach muide málaí cruinear síos le cascín. Agus inis an céirtá gceist le cascín. Hól míl. Hól míl. Gon cruineacht. Gon cruineacht. Agus bhí sí móthraí Eanach an bácéireacht an sin. A tinine póscailte. Dhéanach sí cácha dán. Sé. Cácha dán. Tó dúla sin mé tháinig cógann sin amsar chóga agus bhí chuile chóirgáin. Í bháthe bulín bhí cáirtaí cindáil reisinbúg sin nach cáirtaí cindáil agus a metha cean réad a chéin chacha te bainte machchas a gáirta dín tú. Bhí bhí sí déile ar tí choscra ná tú bhfuil mit scuigginn san is an gáile. Bhí siúpa mór an sin ag pedar a choscra agus sin átar a sí díile. Sé. Ó cean go siúcraí agus siúcra agus té. Bhíon té raisiáilte dín tú. Agus in sinna bhí sí déile ar thula hádan étí gáile. Bhí mé ag mar in sicíní freisin leiche. Bhí sí díal sicíní agus ibachuí. Mar an sicín leis sépéir St. Nicholas Church an sin. Sin áte mícha margan na cearcan ó margan na sicíní. So bhairh sib na sicíní Somália agus a thuirta se. Ó mar ó dís chuid choúr inis sinna méid ach bíidir á níl na choilí ach bhí na cin burin coine le coine leis an méidir fád go mé tíad ibachuí maihan seo. Cínte. Ro cuide agaí ar an bheith? Bhí fadó ach ní an pellan ceat le cuide. Bhí nás ró íslegus bóg. Bhí sé faoi hiilte, tuilte, agus bhí deigin nó gáith an dé go chuide gon fadó. Sinna méid. Agus ráirtu faoin na tuilte ar ramór an tuilte an? A ramór an tuilte mór ón ann ar tharla se sin go minic? Ó an fingéhir a gcóna bigna. Ó tá sé an seo freisin tána begin is tí tábla fada goin. Tá talla sin faoi isce. Túrim sa tá ceaba cearcha ochra faoi isce níos. Ó bhfuil? Ach cá sé gáil amach na gataí gáile, gáil amach ónna coirbe.
Agus bhuilis na geatlín na san léime brodáin. Dag me sé gáchanna cumsinistí sin, bhí mé tiomáint na draglains. Ní wacha sibh draglains a fada, beidir wacha tasa. Bhí Billy Matthews a scoile, roiannig Billy Matthews. Tá na tiomáin fad bás inis a dobrí me sé leob. Billy Matthews agus hábhfuil mé fearr bhfuil sa bhí machine Billy Matthews té mu gon rafter rud a cín. Agus bhí sé gardú na rudí seo steach mí se ádógead agus chu síos na piléir sin letá le peicáis. Ach scéir an fearr mert na cinge bhí scéir sé agus bhí Wellingtons na Waders agus hí sé steach san ann té mu. Agus chuil mé síos an le rópa leis a rúg sé gréim agus slúád mé hartar níos dag mé tála tíre mé. Agus mé rud atá feictaí gomsa. So mí amsir atá feicead. Is go déta rá. Bhí mé chuile chunda níl mé cáinte na sé chunda. Ní na sé chundé. Ach bhí mé an heile chunta níl nach trí cín. Stoppa tú. Tá na gáil círaí agus muineáin. Choíre? Bhí mé chuile cheanna chu sin dal mé lurg mo chuise. Chuile cheanna chu sin. I gobartí bhórtí mór agus go róidstón a ding. Ó, se bina gon lorries. Tá máth lorad a tamsin. A ruirt tasta síana lei sin ag an am. Ha? A ruirt tasta síana. Ó bhí, tulla bhfuil mé job. Agus cáinúir na tú a sin. Well, nuair go meisteach tí mé Jonas bhí ar an Stephen Rabbit bhí sin na meachnóir is éidir acu sé gomach mé tá máth lor go bheice sé agus feáil mé díú. Agus rinne tú go leir taiste leis. Well rinne agus bhí mé goil thart chuil gáile ach ní ó gáile chu mór sin an tam sin a díú. Táirt gúil gon sipaí agus gona títhe agus leasúir fu na tíre mí ó agus slíú ruscomáin agus chlár. Tiberáden sinna méidir le leasún is le mar meniúr tá mé díú leasú. Chun sa hosí tú ar na lorries, John, ar thula tú go raibh post ar fáil? Well, chuir thosa mé gobar ag an OPW díonúna op an chuid poblí ag méidir chuige ceair. Agus cuiú síos go milltón mé bhaile bhuilinn le Seán Prefect a díonú. Agus bhí mé fágad le teachaí 7 chlógar maide le bheith héasa go misíne ag milltón. Agus bhí costas mór bainteis Prefect, Seán Prefect a bhí gom. Agus déidir méas agus bhfuil mé jobba tomáint na loras an tamsin. Bhí dúnad. Tá mé 7 mlíon sin agus súsna tíb duna déag ag róstón. Ní sin. Bhí páí níos fearr ag róstón a dín go mé tomáint go róstón an sin. Agus a rugulóir bhí glóras Conamara, rugulóras chundaícha eile ag gobar leat? Ó bhí daoine Conamara agus daoine áte chuile ach bhí go leor go bhainte na Gaeilge ag gobar mórtaí mór dín. Náitiúil na hósán in ír sinna stórnaí mór a bhí chu sin stór ámant, stór leasú agus gúil agus chuile hót. Agus céir an críomhní is óige atá ad i cheann. Mocht tú an léime i do leabhar faoin na elephants, go bhacha tú na elephants? Siúl á cín go Gaeilge le Circus Duffy. A bheice dí sin nach éana mór dínta faoi elephant ag cear nó cúg go elephant go bhfuil súgus Gaeilge. Bhí bheith cosúil go raibh siúlapú na tíre ó na bailte chuir gas bhí dúfa bheith tíad an ná cín i dehíine agus bheith tíad siúl go Gaeilge maidin Dé Sathairn agus líoch mónchfuil go níonna grástaid glíthe teorann agus bhí teoireach muid tornapaí agus go báiste sé bhfuil sí gon balla dínta. Agus chachad é amach na elephant agus de ceann na elephant aníe agus Bhóthar amán seo? agus bhí bert a domáintin sin bert
Duffy am I cap agus tír siad a gcónaí ó Paris gáile ó Paris gáilbetar. Chach se gur iontas an damhnair ta chead. Ó sé a ma tí le peáinús nach bfuh iontas mór. Bheach ó bheach na meic of gasar ógad is elephant sa siúla ógad. Sé a bheith cear. Bhein an mbíodh stop. Agus bhíidir an socar a ddíonú. Socar súl bhí sinna cheap me. Agus leir tú faoi de uncle a cheán, cén tanna a bhíar de uncle? Míall ó Lunán, Linnard. Cruisiom is Linnard, páirc ó Linnard ar an radio ach Lunán an Gaeilge bhé Linnard hart an áitseo. Lunán. Míall ó Lunán. Bhí sin na scoilear a bhá a dtíonnú ach níor fós bhé. Cáiliú dheartháir leis Tom uncle eilún leis a flú 1980 agus 90. Bhí flú Spáineach héis chéad cóga Tomsin agus cáiliú sin leis sin. Ní raibh sé ach éimlíon déag agus bhí. 31. Agus nuair a bhí muid go le scoil an siopatí réigen an seo. Bhí siad a ggéal na pápar a lé díganú. Agus cheannach muid de pápar agus bhí sé léb amach an pápar faoin cóga chun na cútúirí, mar bhí go leor cútúirí tíochtta go teach. Le pípachatha agus smúlaíchatha freisin agus léhéad sé amach písa an pápar agus méle agus bhí duine mána go nach roiin bhéle aige. Agus bhí nó téhá sin an Gaeilge céad a bhí sa bápar faoin cóga díganú. Míocht de uncle, míocht gunna aige a míocht se? Ó ní bhí ach bhí gunna ag maithir sin é maithirinn sin. Cha sé písa á híal America sinna mé héans móchrann sinna lár báire. Agus sinna mé héans má bhean ag a hangar bada. Úntú cainte a hangar. Hangar, cad a hangar? Hangar ag sin outline airplanes a dtíonnú. Hangar ach bhí an hangar ballroom cheanna an corporation an áiteos bhí sé scoilte ar híos dramachínta an gáile agus ceol Gaeilge go bhí an na gcónaí dtíonnú. Agus bhí go leor cáilínéis chun marrán. Agus bhí nóra go bhar lár Gaeilge. Bhí Tomsin bhí bhhailú dí le chéile tí an háil idir na dásaí agus ní cruiseach Gaeilge agus níor bhhailú bheith cruiste lár Gaeilge. Bhí tréirsón a dúgáin, nelí tréirs agus reidir dúgáin, Kitó meile agus daoine mar sin go mar beidir gobar gáile díonnú. Berber ní lása sílam, níl tá dearma dínta na henam. Go leor an Cén fá seán a ceapan tú go náir ar gap siad? Níl tu go sinna bhí ráiti díonnú. Ní bhaitleú go meach pisig na bochlí na strán sé réile go meach Gaeilge gáil áirsa go. Ó sinna bhí ráite. Agus ar cheapseid gur ní smú postanna beidir ar fáil le béarla in áit Gaeilge measta. Ní go man is shui sénach tá man ceapú lát béle ag gobar náidir a gobar a dígann tú. Ach nó a beidir bailile le chéile san chala dása bhí náir go bheith cloiste an lát Gaeilge. Agus chur basta bhean na sin? As náte agus í baile Crisáin. Idir portomna agus béle an na slú. Búlt ar tórn tipréirú dín. Ach bhí sí go bring áile dín. San hangar a casála. Bhásta tíre tú gábhílas 9 bliana is. A bhar Gaeilge aice? Nírá. A chuí benas chun mar a múna scoileáin. Bhíh máirtín tam theánaí a Cainteoirí as cámasíal nó as smocaí.
ó ben mór bhíonn tá deanna ní hagann na henimach í ugain is achas minic bhí mórtin tamíáine a Cainteoirí. Ach bhí sí seán nuair bhí mórtin a Cainteoirí bhí sí am as múteoireachta. Ní raibh sí múna tam sin. Ach bhfuil casú mórtin tamíáine ort. Tháinig mórtin minic an cúirtin gúin seo. Agus John Beg an tóránnaí sé agus John Wabbajack bhfuil músím hánig sesam. Mar tá cáil ort mar scéalaí maith ceapam. Ní. Tá go leor an seansaíil peí go mé ding so. Agus bhí tú rá gur gunna ag daireadh a mbeadh se a marú Eanach Dhúin. Ó bhí agus chaimi sé móige agus nimar am chaime chuid bhag má híal a fáileirt. Lachan fiáin agus gébu híáin agus Eanach Dhúin agus bhíidir sin penta agus gur sí san aon agus bhíoh béalaí mágain agus pedún. Agus Gurria, mbeadh se Se go lí. ran Gurria go deas ar a blas Bhí antra géirí bhí cáil antra dtíonnta antra súp, héir súp, antra géirí bhí cáil maithir go léisú sé sláidán agus go le hót agus go má bhfuil chéin gan an sláidán a bíbeirt. Ach fiol cunín agus antra geile géirí sin dearach na seanlína díine. Fiol cunín agus antra géirí. Mbeadh se sin ad go minic. Bhfuil níró vinnic inis ach bhí sé againn. Ru sé deacad heachtar, ru sé deacad i dheartháir. Ó ní bheith nó seo bhí mech má a gúna leta dín tugus. Úsó sé beidir na geirí níos búteart gacha an geirí leis an gúna agus maró sé. Agus bhí ben seo híar an siopaige braidí cárbet agus bhí sé cúsú geirí a gúna hína tuairt geirí eicí freisin. Johann cúpla pinta din. Agus céad na héanachaí a bhíoh sib a fáileireacht le. Eanach Dhúin lachaní an meallard agus bhí go leor Eanach Dhúin tíirta san Eorp an tamsin le pút a dtígann tú. Ach ní rá amsa floch mar seo. Bhí ná an ísilting ibre scatí. Ach bhí Eanach Dhúin dtígann siad na tománaí na deireadh dtígann tú. Bhí siad sin Eanach Dhúin be go bhíonn sin ach bhí béalaí as an íir sin. A rá an béalach ar trénach. Treinach. Sé sin an bram Corncraig. Sé bhí sé sin a fud na háte dín tú tam sinach ní siad le cruisin na scorbé. Sin go dagann siad ag inis papan ó áit gin siar beidir an áir na frisin. Beidir se cheaprin ó am go chéile. Ach tá siad a mí an áte níor thula mé treinach le blianta. Chodíide. Níor thula. Agus céad faoin cucú. Ha? An cucú. An cucú ó tag an cúch. An cúch. Tagann si se gcóna ach ní héime amach go bhfuine inis. Ach tagann na chlócha gcóna. A ra alaí Bhí na hefide agus céabh fiáin ná méoh férbant inis bhíoh fásta rítegus bhí an heasa go ag na ggéimh ag cinál féirsin. Bhí go leor céabh fiáin tíochttas Iceland a dín tugus tébh hú. Bhí. agus bhíoh se be a feána na néanacha. Mbeadh se be feána ag feána. An plucin. Plucking. Na cletíí bhaint. Le cletíí amhaint go. Sna putógaí is go le hór bíidir glanta má. A ra urtsa sin íana? Ó níró. Má bhóthar go níana agrástar í á dhéana sin. Agus bhí má bhíanana me bheanna á dhéana an íos sin úr héis póstas le chlána hóige. Dhéanach sé béalaí má. Ó dhéanach.
sin agaí go nullig. Ha? A míoch an nó gé bhí leonúla go gcónaí gé. Ní an turcailí. Bhí sin géana sé bheith tócha Somália dín. Ní gé Eanach gé bhí sí tógáil géhfuil fis an Somália nuair bhí mé bhí géhfuil go. Ech mar gan na néanachaí mar an na néanla le géhfuil cá rasal. Sé ach sús le gin go géhfuil le díal faoi nullag i fá go leor agadidir as bhí géhfuil chuine go héin sin. Agus cá dúireach se na géha. Ha? An níalach se le daine is sé Somália mór ar a marga. Sé ar a marga le daine Somália mór a gcónaí de. Agus cá ra bhíon marga in sa waithne mhór a bheith. Ní le le sépel St. Nicholas Churchús me le Ó se. sin an áitir sé. Harta bhí rálaí hartan sinna sé mu go na rálaí bhí le cáín asal ceangailtí go sin. Agus bhí daine be ganúidí cé bháinna dígann tú óganna go goine. A míoch se bheith giascach ar an nán. Ó bhí padúach déanana mu dead, ní roiin brodán an a ríomh. Bhí nuair rinneú dréáil an sin nuair a thosa mis a hart an 9 ceir. Rinneú dréáil agus charing na brodán isteachán bliana bháin sin na méid. Ach bhí go leor paichanna ón, bhí mu de páil paichanna go leorach. An bhíoch se sin agaí le béalaí. Bhíoch bhí sé go dead. Agus ascan, míoch ascan an frisin? Ó tá bhíoch bhíoch ach heag siad mar na daine adóthúla me marú na hascan agus bheith péiste scríbh síos go deas sochar san ná sa níchan is agus béir chu nascan ar a béiste agus ní scuile chu ascan an béiste agus daróidí teach an rud go mád agus bhí an ascan beo gcónaí. Ó se. Ní ró an cedíúr sméad an húgsúir a béir ní scuile chu ascan ag dim a béiste agus nuair rathe sé beagán scuile chu ascan síos ar a mád. A míoch tú sa sin íana? Ní ró rih máman is. An per bhí mé rá le nach roiin bhéir leige bhíh mútear le pápar go bhí sé á dhéana sin gcónaí. Patnéal bhí patnéal bhí sé fáilir bhhar sé ar fáilir agus ar íoscach agus go mar sin. Bhí an cheard ag na daine nach ra? Bhí Bhí an cheard bhí agus an caiisiín sin an hól míl. Hól míl sé cácha dónan sin gcónaí. A bhí sé níos fóláin ná bulín héin ach ní raibh na bulíní le fáile fan cógu. Ní rá. Bhí chuile hót gáin. An cácha míháid níos múna na cácha ag an súir a television, cácha mór. Bhí mé tuirta an cácha sin mar lón go héana gus mé tiomáint na rudaí hí milltána san Gaeilge le hót. A míoch sib ar a bhirteach, ram puirteach garcha. A bhí fadú. Bhí Bhí mún sin an múna bhí chamáint hart an áirte le Sleanocht. Breslein I dtíanamh Sleanocht. Ach ní bhain mi sem mór an múna le Sleán, bhí maithir a bhaint agus mi seo a scara le bara. agus sin míoch sib a gróige. Bhí. A dúirteach se bhádar í míoch sib Ní bheith sé tá me ce go mai suirta múna Somália leis 2,000 nó 6-7 nó ruí mar sin. agus a míoch té agaí ar a bhirteach. Cead? A míoch té agaí. Té, agus bhí mar díana té le beidir go meith pulmúnan seo isceán agus rich muid a tuisce sé bhí mar díana té lei sin.
tinne bug agaire? Bhí lasach mu tinine le múna bhí fácha cinine sa bortach leis cúpla fód bit lasach mu tinine mu tinine agus an kittle lát féin kittle hanach mé bhile ón scóile dosach agus dúirt me le máthair túla an túláin ní rééisí mé céir an túláin a de sé an kittle dirmse na bakle sin focail nó an kittle thug mis ríomhar de agus muintear bhile agus muintear chun mar fres an kittle céítí eile béle kettle ach kittle an kittle díú agus túláin an Gaeilge nó mu díine. Cruisin tú peic nó fearan sin perna television fanna san fear mingó. Agus chun sé súsáin déan sé sláán. Cén béle ar sláán? Goodbye? No. Well, safe about. Safe? Safe? Ní cíle bile sin. Safe? Agus ní duine bhí fá luchttar a díú na nárú. Is fear wet? Tá an fuinte sinna de Seán? Tá an fuinte? Tá beartó beidir go... Tá an Gaeilge is tátíocht cosisiún sinna fuir na Gailí, muinte na Gailí. Ní thula me sé sin a riomh na Gailí. Muinte na Gaileh nó muinte Gaile. Ach an muinte na Gailí a bhí agaí sé fása níos a bheith? Ní ha? Ó ní ha. Muinte na Gaileh nó muinte Gaile. Ní dag muinte na as muinte Gaile. Bhóthar Gaile bhí a cuir seo, tátar tuairt bhóthar na Gailí ar nes. Bhóthar chorann sin. Agus léime de labhair Seán na bhíocht daoine fadó a go amach sa mád agus sin chud a díos paraffin oil ar a bhód múna agus las a díos se a bheith. Las a díos chud a díos paraffin oil ar a bhód múna. San níe. San níe. Cé me tí gúil? A mo sa mád agus las a díos se. A céim fá sí. Lei solas a bheith. A go amach a giscoch le na hascain ceapain. sé rinne me sé chuide gó sin is ach ní paicin é le chuir bhí muid bhí chu pód múna agus fíce park i dtíanú. Gá leir fíce chuir isteach sa bhód agus bheith chuineáil sin le sé baic éáil agus chacha bhaid a paicin sin. A chacha bhgáil ansacha leis máid. Ní báid cían is bhí ar seo a flat mór. Bhí flat a dtíanú. Agus ní rán cíle chu bheith sí ciúna mar a dtíanú. Agus ní heasach mór an domneocht weithe. Cé go sí mór. Ach ó héach máid sír le chuirib. Tag na paikisteach san nearach. Ó bad. Le sírú san nearach. Fúlchú na pragannaí déanana siad ceol na pragannaí nám céanna sírú na pragannaí agus nó tá pragar súl tá an paici go isteach le áit sochar áil. Ní bheith an strímóna díú isci sochar. Beidirnach me an defneach mór ar bhí an méte sin áit a bhí siad a sírú. Sé. Agus go mé paici bhharmid. Ní páilín bhid cé mé grás ar. Má chun a déir páid bása. Gníonn sé grás ar agus a bhar crain, bhí cinál crain an crain an time bhí ar a rud a bhíoch a crocha na wataí a bheith ó cían na tinne crain. Crocha bhíoch na fataí a crocha an crain a bheith. Crain? Sé. Well crain, détá crain a hótar an bhadar an leite máid gon offran na nebrach í public. Oh, yeah. Ach draiglain a hóidí sér. Bhí tracta begnar báú mé. Ní dí 8 bhí mer a tairáte agus bhí enig go mar tamlaiden. Bhí sin
chuanistúr. Ach bhí sé go bra gcónaí go, ach ní raibh sé go bra amsa. Ach dúirt me leis mai stemtar an nátam. A dúirt sé, an teachna níos sin mí scéal báirtí go áit. Go dachta tománaí bhó, ítan á cín. Ach fuair mé job agus. An mi sin is fannas nes cúrú sír go lech chuir mé áiritá riisteach le chuir. Ní ná mór an is a chánaín beg agus measta sean mi sin a bhí inte, bhí sé cáile óla. Agus bhíidir hí na machine sin an amsir an tarbal. Agus bhíidir agus nóirtá aibh ólan sin is sciráide agus sciar na tracks. Bhí ná tríonús bhíon ddíobh fada go le nain goí, sciar na tracks amach os go ón na méid agus teach san nám. Ach sé de háil mé tá mé má bhúir bhóchar. Bhíon scabal a chathú ach thochrú an ddíbar a taobháil go nám. Sin é bhfuil mór fartha agus ní achan an machine steach níos fuide. Ar sin mé báte. Bhí mé scaadach íán is títe, ní ré $9 óscailt. Bhí mé bhfuil isteach le tíobh contract agus bhí sé le tíobh agus chuig mé go dtí órisce táach agus héis de sábhat de tábháil fear le spósad mé híonse rís mé an gluine agus hang mé bhacht sa bhainne go mach san nám híon sé mach an cóisirt spósad agus sé tharna seach mé. Ach tá sé bása a chuin máirte mar an ealaí. Ach tú seach san ás go déobh méine agus bhain óidir níos go leor gan isce seala. Bhí sluici go. Bhí an tá, bhí an táir lá sin. Bhí. Ó mé mé fiúnis tí sa gábáin, sreadach go leo. Hí mé nach tú gan éasa dína. Ach bhín scabalir airt a gnáin. Bhín scabalir. Cáhar tú an scabalir sin. Má bhóthar. Bhóthar. Tá scabalir bhóna, tá scabalir seo. Bhfuil. Má cáin scabalir bhóna. A méocht tú gúna go le go séipéil a cheán ar a dúnach. Mar seach go le an bíoch ach nuair a chus mé dim mé pell go anna cím anna chum ach ní bhain mé nach amach an chuir an sinseir a riomh. Agus an tamsin nuair mis mé gim pell. A brochar a chaich mar siad cead lisrá go tún chuir a féine agus áte chuidhart ar brochar. Agus bhí na tagan agus a broga ceanna tíir ceir nó ar na hena beardan seo. Agus nuair a chus an dásus na chalíní léidir mé a sepáir. Bhí an chrac roá Seán. A déthir síos ar bhaiscilne sé an óthar síos go túm agus a níos ríos a chu tu se go má leis grúpa gan go Gaeilge ar bhaisce. Chaab se gur tú Harbh aclaí i Seán. Gur tú an aclaí. Agus bheith me go bhfuir dí bhórtaí mór bheith me gumpar mála Joanne 6 cloch a dé go cean 200 weight. Each stone 100 weight a dé. Ach tá an meú sin i míine sé dé. Ach dumpa me 60 míle tunna sa ló. Wow. Anna san is ní ach 60 tunna sa ló ar mar rim. 60 tún. Ní rún na gléasatá chun éise na parklis na na crain ní rud a sa fíl tamsin. 60 tunna mála bháhéad ar lóra. 100 mála sin 10 tún. Sin a bhí na lóras na ortleom an tamsin a romaid sa tamáin. Agus síos sé hís go Congo Tríní. Hí sin óige le sa lórí an rís agus iad peicáid túsa dígan dó ar a tara. Agus a leis gcóí ceanna sí sin 60 tunna sa ló hí ar múrin.
Gan éon trealah le cuidiú libh, Seán. nó níró. Bhí ferrán siopaige, bhí sin an mála chuir amach le bhuiilú rudí. Letíh lóid. A míoch pean I do ghrímad. Níró, Níró? níró. Wow. Riamh níró. Í an tart. A chósta mé mo réim. Bhí mé tíbhí ó tí mór. Bhí rúd mór le na mála. Beir sin bertamána el temú. Beir sin tusan de rúd mé deireadh bhain mé stragas mo réim. Bhí go ige dochtúr. Cé naisiú deir sé. Tá mé tarta trí deir sé. Níos céna chuir arspaní ar an báis. You're on a long slide down, you're on a slide down, you're sliding down, you're scary doctor. You're sliding down, I'm sliding down now, I'm a slide all over. David, Shaska 3 bliana ó hin, like, wow. Wow. Shaska cool bliana. Ní rán ceart ag Dr. Sílam, Seán. Níró. Rinne tusa níos ar na láteach go Seán, ha? Agus bhí tú cainte Seán faoi na dansaí agus an chuirtíocht agus a míocht céilís an míocht daoine casa ceol. Ó céilíon ó time á sa bhna bhí sa hanger. Agus bhí dá eile maian is tír ballrúm. Agus bhí céilín sin ach ní bheitse go minisána dínú. Bhí benna tíirtan seo Johnna inis bhí sí tíirtan seo ben níor an ólan tára. Agus dúirtí go iní le tamanólan agus bhí benní tamanólan san na séad a fada. Céili ben. Ó, sa chéilí ben se, Tá bhí de bannaí thar skilpan óra agus Deireadh Dúin achram slóbs túla. Bhí na benna é fada tíirtán agus bhí Richard Fitzgerald túnaáil agus Vincent Rowe agus bhí na bannaí fear an éan tíirtú go hangar an tamsa. Bhí Jimmy Shandon, chunach mé Jimmy Shand. Bhí mé go dát an lícin ar seán. Jimmy Shand. As Alban. Se, wow. John, nuair a bhíoh si bhíh dul go dtí an hangar an rá si bheith rothair nó an rá car a bheith Das was ná rothair. rothair seach go Gaeilge. Búr me héadchar an 9 a sé bhí a fadóchain. Bhí bur sa chalíine an sin úr bheith cháir go bhína jamsin. Cin méic go cháirbhí idir dús, cin cinál cár. Bhí go leor dipsíocht chu mé dipsúra go. Se. Bhí maras main ar chéadam. Hillman Minks, Vanguard, Sander Vanguard, agus bhí átar prefect agus bhí go leor chu mé déirim a dé. Míocht daoine a casa ceol, a casa uirlisí ceol agus ag óráníocht, míocht mór na... Bhí cuiicú le na benna é díonnta. Bhí Johnna Fiúra bhí sin le nach an slós. Agus thug sin ús gon stoid down from the féidir sé mach san lá ballroom ús a piana cordin agus bhí sé góra an é chana ag dám céan. Ítach. Ach ní hangar an is sin. No, níl. Cúirtá na Well, is an park idir Leisland agus Stáisiún na Gardaí. An park sin. An park sin? Yeah, well, ní cuimhin lom an hangar Seán ach honnig mé green grafnan nuair a bhí mis kind of tribune. It's hangar on airport a bhí an. Íste fáin níide chuige hían. An páge í stöðum agus spórsta. An trílisteach an sin. Níor deise go amachchas a hangar gus bhí a sáine sípointe fáil. Bhí fearan seo perpíán as par a fáir agus bhain sé brú ó agus sé gumpan na choilíní
ó sípain sercú fada leis i sépéil dína áiteáir a bhí á tírim. Ba bhí sé sasna dín, pas bíáin á tá sé bása. Choíide. Haicear canal bhí haicear canal. Haicear canal. A níon seo tú an faoin pitch agus tas, mé se sin immer. Hí chean mórlín seo réici réigen. Bhí séad mór in réigen sin tá si lecha le blianta. Agus bhí bíon séad tíos goach go fada leis an móthar. Agus ní ró carmé an bliana sin. Sin in na partas in na tortas a partas a dína. Gé a bheith gimmart líród lában sin. Agus bhí chmuide agus bhí drameile tús a bórin sin. Péite catha píine chuí agus tasála dín tú airiad a híú. Bhí bhíráin ach ní rom is ó dhéime. Agus a gaithil an pín go fada leis a gluch. Se leis a baba hógus í sé a glocha dína. Ó dá. Agus an tébal chuir an bab sinna bhfuir chu an chéad tasála dhéime. Agus beidir go níana sé héidir go thar, beidir go níana sé go leor héad a dín tú. Chunne beste í sin lepálaige éon agus fin na heart ag dána fear an sin agus siúr me sé le fad. Se. Ó go má. Agus a méisib go ag na rástaí na Gaeilge. Bhí gcónaí ach bhí man go an le baiscil a dín tú agus go maithre me héine an stáma. Pwr mynd cyd a waisgyl a chwyr maide neud ag trich yn lys o'r hos yn gogadawnda, o'r hos yn gogadawnda. As trich orbit yn gael ag anam o ofri, 6.7 pín a fi a tanacol agus 4.10 ag anam. Baisgyl yn oes, ni ro mór an baisgyl ag leanna eile gwar ysgol ag anam. Ach fi da baisgyl gwnia yn deri agus Ech moet ik in de raas in de bicycle sin. Nu je trich an lís am heb an chéad mine go mé in de raas. Wow, kom maar. Agus ra an chracead lá deas agaí. Well ní vi leor classíocht ó dhéana ag na raas ein tam sin dín dú. Ní mu a brenn an na capel horbí. Ca rudi le rudi gróhaint dín. Cínte. Agus bhí focail eile a Seán na múnógaí. Na múnógaí. Múnógaí. Níon seo túram céirtá gceist na múnógaí. Bagberries. Bhí a tús a bortú an sin, héach mai tús an sin sa mach sa bóga bheit a rabbe dína. Bhí go leor múnóga, gus bhar óga muide cin ar chuirgás an sáspan ára a cin líne, agus íon chuidé sin leis múnógaí. Is a part of the towel, you know, ceramic one towel. A dhéanana cinál subhasta baba, a dhéanana cinál jam. Íon, a chum jam íonna. Bhí ar i tí, beag na bhí tí, gur bheith mit gomáil. Chadíide, se. Ó, go deas. Ru siad a nú sméirí dubha cinál. Ru siad a nú sméirí dubha, ru siad millish. Ó, mé, agus... Crúbíní a Gaeilge. Crúbíní muici. Crúbíní muici. Crúbíní is cinál berry is sméir bugad. Crúbíní. Níró. Bhí sé den áirinach. A bhí crúbíní muici, bhí muile aníchi sin. An siúpatí réigen sin, am sin a rásaí padó. Bhíoch ó císio mó crúbíní brute le fáil díine a stráisiir a bhí. Húnach mé sé cinnichiid go saidceart agus trapanna as ru cear go ag na rás é fada. Sé cinnig ní ró na carna óna díú. A ra blastas ar na crúbíní. Ó tá bhí. Ani chun trasir sin, a níon tú an cin difriocht a bhí an. Cin obair a bhí ar i dhéanana rih go dtí gur tháinig chun trasir. An trasir? An trasir, se. Mé trasir an seoig na lárnars. Agus mé dé dúla agus bhfuil inniuúil. Tú bhí trí trasir a bráiste. Ach bhí stácha dianta dí sa ngáirí.
sé an arú te chuisteach le cá capel agus stácha mór génta agus ar neocha treisir gargan stácha bhí pear na puna ag go bhar bhí pear ar a rúna bhí sé gar na crisanaí bhí na puna bhí ceannta de band a bhí hartar bhí dín tú. Bhí é sin na dhearú sa bhí go meitte le scarúint bhil sí sa treisir. Bhí bertir a treisir agus bhí go síl tíart amach na mála in éar an treisir an trí go amach an tosa. Ítach. Agus sular tháinig an treisir le hain na síalta ó bhaint gon tí a ru cinál slat cinál ceanglaí go slatile agus mé chuirí a bhfuil a síos. A níl tú gan faoi sin? Bhí sé sin á dhéana ag múinte sa scibó. Bhí scibó fás mór a gine agus ní bhúla chu sin súiste. Sin é súiste súiste súiste. Agus bhí mar agus mócha le dhéana sin. Bheith na puna ag sin ar nabláir agus an tuisteach le chéile an síl téhiste a chacha sin bhí pean sin agus pean an seo agus bhí an dábhúil teán ní bhúla sí sa héile bhíidir chu mar sin á dhéana nach múl siad an dábhúil le chéile. Bhí an bhúr ceanmheach an ceanna léam an ceanna sísan sin agus sin a chué maidí sa síl. Ach an cruinne san sin bhí sé sleáte bhí cloch mór chun chuir a sús ar clíomh nó ciseán cloch mór bumráte bhíidir a búla an púna na on cloch na síl maidí sa síl ón mearúir. Tuigim se. Sin é an cruinne sanní Sin an cuine. ach an chuircé ar an áhar leis a túsaí. Mér se bit na cuineog Sin é an teornaine an tsearn se. le baine Le í me ba? eistúíine. Bainna gé le bainine. Ach bhí a rud bheith le casan sin bhí rud é go thasa tíiste grinneóg agus bheith bainna gé déantar ceúir a chluid nó rud a cinnte sin. Agus bheith an céime le peicáil síoscuitin sin. Ó bhí bhfuidir á dhéana sin a gún. An do bháid freisin meach do bháid a dhéanana freisin. Éanach duna bheith agus teachar cútain sin á sé cúpla casa hót. Rialtas go maitte tugann an baine an tíim leis. Ó, Ní charíide. peisógailín sin. Ó, se. Agus léime sa leabhar ar cheann bhí rud cinn faoin drochúil, chamach drochúil ag duine. Ó sé drochúil. Se. Ó bhí patí ar bhaine ar a drochúil peisiin. Agus bhí drochúil ag daine. Se. A buna a níl seo tú gan faoi sin céirt Níl mé éo inseach bhí daine ar á cáileú mar drochúil daine níor dí spáilú hir a gapal ar searach nó ar mó nó í. Daine nach níireach God bless them nó bailú dhéarab tá ar bhí deas bheith sí ar águr ó drochúlaige. Agus fu creide agus na síogaí a bhar mór an Cainteoirí. Ní ar an íarúm teach bhí mé gona ní am chuta an seogus bhfuil méid cinál sceadach beáin agus hasme agus bhí sceadach a siúil tí an mórt agus ní mé sásta go dhéon breanú nó goin amach agus chu mé seach as cuiire bhí a drim. Ní rééis sí éí bhí sí hí cinál póla díganú nó idir gá chruchachan. Bhí sí ar a drim cóta mór orméir a dígantá. Ní ro sin an éirí gur mé na seaí. Sin an si go hunnig me se. Ach bhí paralin sin dúgadí stecha de lanterne agus níos an puisi méidir ach tá me ceapa gur nach rá léideón chuir bhéin éan. A méoch cinál solas a bheith? Se solas le peicáil san méiche. Agus cá méoch se? Is na portaí. A rád tú an chaint faoin bhóidí mara? Bhfuil me chaint ar a bhóidí mar sin
Ní bheith an einse céir tú nó cé míá. Ó hánig ferristeach Julia Leonard sa ggósan an sin cósan agus túte nach ra sé bhí sé bhaisige agus ní ra sé céir se. Ní sé Ferris ná ferris bhaile híar sin óra láthach go bhí ar tá sé gá bhíle sír bóthar bhar anna ó sé gur sé mé cinná mú. Ar tharla se ruite riamh. Ar tharla se ruite chutín. Níl bhí Má tá tú ag obair mar tomáí leirí ní sé go casa leis an fódí mar a ceapna Seán. Is minic dút mé páideanna mé tomáint go le clí agus síá gáman as limnach Chaíre corca é mé chuil áid. le go dtío. Agus a méoch potín, a méoch mór an cainteoirí an fotín. Bhí mé bháil potíach dhéana mé an chuintfuí sin. Minic tú go bud potí go go le níar as go mar. Ás minic. Ach cheanún potín hé potín fresna go go níire. Ní ro mit stofu ríomh. Díann siad gur an leis an, gur an leis sa botín. Wel bhí sé go máil é behíidigú a go ún begad í sílam. Ní mé mé rá. Se. Bhí sé go má hún hín. Sinné. An gceann óig muintear Eanach Dhúin an putín is tíoch gáileh as muintear chun mar nó freisna na hán nó ar Bhí potín á dhéana sa mar a tóú méid tú rás me sús ní go me sé ríomh déantána. A másta dhéana sa málading á bhacht in a bás dhéana dís pí potín an slóbhéh teach ag teach. ach bás chun mar an putín céine ní ran muintear timpeall seo a dhéine. Rudí rí bhí sé ráte gur go bhí sé chu rudí ríide dín ní bhn. A tá sé á dhéana fósáintúna tíirta níor tá. Déann siad go mág bhfuil se an déann siad go se an bhád go chláidans go chaasa. Sin Agus an cargén. Bhíoh se befáil feamhainú cargén. Bhíoh á gan san gáile móchar. Ómíoch. Ní rééis me se cargén a ríomhach í móchar á gan sé sé le níl ag mrá chun mar nó drabagén. Cargén más cargén. Agus an Eanach Dhúin sin deochach Dhúin dhéanach sé. Ní sé go mne céad sé déanach ní mé rá. Agus bhíoh spalpíní amach. Ó bhí ach ní ra mór an spapííocht hart an áiteo, bhí áiteo bína pe me ró begadín tú. Ach má hen tú sé leachach an is agus sé téhheir go frosta leis na spapíní á. Bhí pean is chuir sé lí chom sa tá me capú sé básta a thocáma was chun mar mé dúna bhí de se. Ach bhí sé spapíine chu slíbhhéin an seo héad agus hí ná hé choín ar óáige choíon na paratáladí é tíisteach gáilíon na chuine agus siúil sí machcha go sé fantan sin me an séúthart ach tá siú básaí tá fear chéile básaí tá an seanar bása blianta fada. Ní roiin spapíní tíocht an teirneis le fada. Ach teacinn an gáile beidir go meine ina í rálaí hartar a scuire tá sin fádódíú a tá ar hartar a negras Gaeilge Church in níos. Agus ní cheart go mar tí tú cheart a ríomh. Agus sin an áiteach tí taft gcónaí agus am sin rásaí ach bhí na chuide ceangaí agus na hón ceangaí go na rálaí sin agus de an na spalpíní bailí cútú eber
mór chun sin is idir go leis a ggóirtí bhfuil ar a gcónear an sin. Neic leis na taile tin tleithna an taile. Sa feach go mór, John. Sa feach Air Square, feach go mór. Dúra mo mór lom gorá siad na spalpín le feicáil ar an príomh Bhóthar Béla an rí at an rai. Ach ní rubs ag an gorá siad just sa feach go mór fresh. Ag blian ríne. Yeah. Hánig go leor ach Connemara. Ach blian rí hart a blian rí bhí film mór ag daoine íon. Bhí go leor spalpín ag goblaigh hart a blian rí. Agus ní rá an seo, Captain. Ní rá an choíocht ná an bhí na daoine héin ná na dhéana méid bhí le déana. An rá, so rugad tusar tógul Eanach leis Arab, Seán, like agus an sin hánig siú an Seán Marialler an Land Commission. Se. Agus an rá níos mó gweig an sin Eanach leis na haun, no. Bhí an áit bhachtaí sa baráiste sin an áit dan an Gaeilge. Bar anna leis sin óran adarcúil out an baile seo Craig Dúb. Bhí na baite dan an Gaeilge ón. Tá head gon fráiste mór go amachar Bhóthar Thuma béla níos túisiún. Ar an bríomh Bhóthar. Yeah. Agus bhí gweig ag na páistí thar timpeall arab an rá. Ó ní rá. No. Ní rá bhí chuide go bhainnis. Ó bheith Gaeilge ní sige dheartháir le tam chun ceann bheith Gaeilge ag na páistí tar sí tú cinnis. Or sí tar seis an bása dingdó. A hénta bhean tá me bhrú Gaeilge go. Agus cá bhecinn tú an Gaeilge amachcha I Seán? Bhfuil béid go dúcha níos láidir ach ní higann sé an Gaeilge. Nó na chus an Gaeilge is as an riin barcláirge agus dún an gáil cas am as fada dingdó. Ní éitin leis. Ní éitin le géisteach leis. Agus má dús le ar a mingón sé sláán. Cuir sé súsa labhair deir sé sláán. Agus a dhéana méla dingdó. Agus a méla tá se á dhéana bhí op an sé séb. An é go ráirín siad rá sciúpaí dún an gáil ceapam a féin. Éisiú le réidir go goilta ní agus chuide gon clufií Gaeilge chun éiscre bhín Harris sí tresná. Tá sé sin mí cheart frisin Harris sí tresná, Harris. Har an tresná an rud ceart. Chuir gasan seo mecha tu sé go Gailíonn seo agus go meach duine siúla dheartháir go mé má Harris. Go mé má Harris a past am out in dingdó. Ach go Harris sí tresná agus tá sí sin a rá gcónaigh duine cinnte sin. Har an tresná. Har an tresná.